Nuair a bhí mise a fása níos a meallach an deirín, ní mór an daine ar a cá acu. A catha súil siar a muintin, fecim Tom a dul har an teach ar a rothar ag an obair i siúpa mór Duffs. Táras 3,000 nó mar sinna bhíar beg beán ar amsir. Fecim Katie ar a rothar siúd agus í crumtha síos ar na hanlaí I dine a bailach ag an afran lua. Bhí a fearr a bhí tín le fad an lá fácas Somália sa leaba aice agus bheith chur a defriú ó bhailach aige táras hart ar 4,000. Chun na gasúr ar fad ar scoil go hiúl na gos. Bhí séid na rotharán achas begúsáid a bainúas mar níor á rothar ach ag 4 bheg an daine óga. Agus ar réanús, nach ra íomha an wachtanis a baint leis an rothar. Ní hawloch aine go dicach an lá go meach bailte agus carrachan na tíre plúchta le trocht agus go divin go meach cuarmhór timplan bhaile ar watha le híscacht taistil. Tá casa aisteach eiletarlaí sa scéal le cúpla bliana nuas. De réir survey a rinneú 2019, bu é tuairim an nach nághine ar income ísisiil ná ra an rothar fellúnach dómhsan, Vesadar nach daine iadsan a dúsáideach rothar. Bu léir gur an tuairim nuán gur bhain an rothar le daine ar a income má acu agus a bhí baintach le uas aicme go chinál éigen.